What I also found a very interesting question is why is this MBSR became so popular? Because it works for many people, because it's an innate quality. It works. It's important. まずそしてこれがどうしてそんなに、こう広がってきているのかっていうとですね、たくさんの人に適用することができるからなんですね。Because it's relatively easy and it doesn't cost a lot of money. You just have to have a place where you can sit and where you can practice. So healthcare institutions don't have to invest in a lot of machines. So that helps also. そしてまたこれは比較的簡単であり、特に特別な機材がなくてもこう座る場所があればできるので、医療施設なんかでも新しい機材を購入する必要なのがないので、ローコストですね、で行うことができます。Another reason why I think MBSR is so popular is because there's a lot of stress in present society. そしてこの MBSR がこれだけ広まっている理由としては、これだけのストレスが社会に蔓延しているからですね。And in mindfulness worlds, people are saying everybody should do new mindfulness because it raises your immune system and that is the best way to deal with COVID-19. また、このマインドフルネス瞑想をすることによって免疫力が上がって、それこそ今のコロナなどに対抗するには非常にいいのではとも言われています。That's also because a lot of people come to me with burnout and depression and all kind of actually feeling of being stuck in life, and it can help you to get moving again. また多くの人が燃え尽き症候群であったりとか、うつであったりとか、いろいろな心理的な問題を抱えています。You can say our minds are becoming overloaded with all the information we got, and where you can digest the information with being mindful. 今私たちはさまざまな情報の海の中に溺れていますが、それをどのように消化したらいいのかっていう話になりますと、それがマインドフルになることによってそれができると考えます。Mindfulness is so popular because it's getting more and more accepted in healthcare. In the United States, it's a part of the training curriculum for physicians. また今マインドフルネスはですね、医療領域の中で広がりを見せていて、医師の人のトレーニングのプログラムの中にマインドフルネスがカリキュラムとして組み込まれています。And in the Netherlands and in England, it's being paid for by health insurance companies. そして、オランダではこれがですね、保険適用になっています。So that would really be a great help. So if you can get it in Japan also, I don't know if that's the case, but that would be really a very valuable tool. もし日本でもそれが実現したらすごくいいと思います。And another reason why it's so popular is it's also growing interest in other fields, in schools, in justice, in politics, in the companies. So it's a growing field. 医療領域だけではなくて、こう教育や司法矯正だったり、政治やまた、企業などにも取り入れられています。We have an unstable connection. I just keep on talking. Is that okay? Okay. ちょっとなんかコネクションが先生悪いそうです。And what I think this has nothing to do with popular, but what I think is very important is that if more people do mindfulness, we'll probably will be getting a better and more healthier society as a whole. このマインドフルネスが広まっていくことで、より多くの人がより健康的に生きることができるのではないかと思っています。Okay. Because some of the benefits are you have less emotion
react so quickly anymore, and that will help a lot. そのマインドフルネスの効果としては、情緒の感情がすごく反応しにくくなるという点があります。People don't worry that much. Rumination is the ongoing thinking. その反数と言われる繰り返しこうぐるぐると頭の中で思考が巡るのが軽減されていきます。And you learn how to deal with stress, so the stress gets less, and that leads to less anxiety, less depression, more positive feelings, and less problems with the body. そのストレスが軽減するということによって不安の軽減や抑うつ状態のが減っていくというような状態になります。Okay. You see here a picture of John Kabat-Zinn teaching in a scientific meeting. これはジョン・カバット・ジンがですね、ある研究グループに対して、マインドフルネスを実施している風景の写真です。Okay. Then possible working mechanisms for mindfulness. I'll just over this briefly because I just want to have a few minutes of exercise. You are better able to focus and to concentrate. ちょっとこちらのスライドに関しては、簡単にいきますね。最後もうちょっと練習したいので皆さんと一緒に。It has been proven that practicing that leads to changes in the brain. 脳の機能が変わっていきます。Again, unstable internet connection, so I just keep on talking. Maybe you can still hear me. We have therefore reduced feelings of anxiety, discomfort, and worrying. また、その先ほどもお伝えしましたけど、不安の低減だったり、不快感や、不安の、低減になっていきます。When there's more telomere activity, that is really at the fundamental cell level. Telomeres are the ends of DNA change, so it's very deep effect. 最近ではそのDNA にあるテロメアっていうそのものの活動が変わってくるっていうことも明らかになってきました。And it's been helpful in reducing blood pressure, changes in heart rate, breathing, and as I told you, you get a better immune system. そして、血圧や、こう心拍数やったりとか呼吸のリズム、そして、免疫機能の、にも効果があるというふうに言われています。And that leads to more well-being. そしてまたよりよく生きる、QOL の向上ですね。Okay. Then I'll go this, I'll skip and we'll go to this. でこのスライドに。This is actually what you can call, this is mindfulness. これが Bringing the mind and heart together to this moment. ご自分の意識や、心を今ここに向けていくということです。You have a picture here of a Japanese calligrapher. Maybe you know him, Tanahashi. この、棚橋先生というこのなんですか、お習字をする人ですね。And I understood that this is the kanji of mindfulness, of nen. これがマインドフルネスを意味する念という漢字ですよね。And I also understood that in Asiatic countries you have one word for both mind and both heart.
It's not separated as with us. 日本ではこの漢字というものが、アートであり、文字でありですね。そしてそれが、両方が、混ぜ合わさっているような状態ですよね。Is it true? Yes. Okay. Then we'll do a last exercise, just 1 minute. And the inspiration you get is from my son, who is climbing and who's preparing for his next climb. And you see, he stopped. 私の息子の写真です。そして次の、これクライミングの前に、彼がやっていることですね。So he stopped with what he was doing. 一旦やっていることをやめて、brings his focus inside. 意識を自分の中に向けて、is aware of breathing slower than normal. 呼吸をゆっくりにして、He looks not only to the outside but also on the inside. 外だけではなくて自分の内側も観察して、And after that, he will act. そしてその後にまた行動に移していくということです。So we're going to sit like him for one and a half minutes in silence and see what happens now. It's another moment, another practice. では1分半ですね。今この彼と同じように座って、自分を観察していきましょう。Just 1 minute silence. Well, I saw that the time is moving fast. 時間があっという間に経っちゃいますね。I hope I have made you enthusiastic to go into the field of mindfulness and follow the MBSR course, which is being organized in September. 9月から開催される MBSR の講座に向けて皆さんが少しでも関心を持っていただけたら嬉しいです。And there's a few minutes for some questions if people would like to ask questions. もしご質問があれば数分だけですがお時間取れますのでどうぞ。Maybe one or two? 一つか二つですかね。こちらの方で質問をちょっと受けておりますので、私の方で先に質問させていただきます。まず一つ目がですね、先生はこれまで、お願いします。Kyoko has already collected some questions, so she's going to give you some questions, okay? Can you hear me?
I can't hear you. I'm Can sorry, you hear the me? bad connection. Right now, yeah, now I can hear you. Okay. Kyoko We're back is again, back again. Okay, great. Okay, Kyoko has corrected some questions. So is it okay to ask you a few questions? Kyoko, we will read the questions and I'll translate. For me, it's okay to go 5 or 10 minutes later. So if it's for you, okay, it's fine. Okay. まあ、あと5分、10分私伸びても大丈夫なのでどうぞっていうことなのでお願いします。先生はこれまでどのような症状の方に MBSR を指導してきたことがあるでしょうか。どのような、いろんな疾患を持てたりする方がいらっしゃるかと思うんですけれども、どのような人に使えたりとか、またその際に気をつけることがあればお願いいたします。Okay, what kind of clients have you ever treated? For example, some symptoms wise, and is there any things that you should be careful of? Good question. いい質問ですね。I've treated patients with all kinds of, you can say problems, questions about life, depression, burnout, questions about work. And as I told in the beginning, with mindfulness, you actually give them some time to reflect on themselves and find their own solutions. This is very wide. 広くはですね、さまざまないろんな、人生にまつわる問題を抱えた人の治療に当たってきました。うつや、燃え尽き症候群ですね。そしてご自分の中で答えが見つけられるようになるまでのその時間を作ってあげるということがとても大切なことだと思います。But being a psychologist and knowing that denial and neglect are very important ways to deal with serious problems. また私は心理学者でもあるので、例えば防衛の反応だったりとか否定の反応みたいなものも、しっかりと見ていくことが大切です。It is very well possible when you meditate that they pop up again. And then it recreates a new unpleasant experience. And I think because of that, as an MBSR trainer, you should be able to deal with that very much. So I would recommend, if you do mindfulness or MBSR, go to a good teacher. このような症状をお持ちの患者さんの場合はですね、瞑想している途中にご自分のこれまで体験した不快な体験がですね、の記憶が急に蘇ってくることがあります。なので、瞑想の MBSR の指導者っていうのはそれに対応するだけの力が必要なので、いい先生を見つけるということが非常に大事ですね。It has been said that when people are in big life changes, like for instance, having cancer therapy or with radiation and chemo, or being busy with in a removal or a separation process, you shouldn't do mindfulness. また大きな人生の変換を迎えている、直面している状態の時にはあまりマインドフルネスをやることをお勧めしません。例えば、がんの放射線治療とかですね、そういうのをされている場合はちょっと控えた方がいいかもしれないです。My experience is that if people say, but it can really help me dealing with those high stresses, then people were doing the practice with me. So I had a friend who had cancer and followed at the same time MBSR, and that was really helpful. その一方でですね、がんの患者さんにももちろん適用されてきたことがあるので、その方たちにもいい効果はありました。Okay.
りがとうございます。それではですね、瞑想とマインドフルネスと禅で行う座禅ですね、それらの違いとか効果とかそういうものはいかがでしょうか。どんなふうに違いますでしょうか。Okay, next question is what is difference between meditation, mindfulness, and Zen? And what's the difference in effectiveness? The last was? Meditation, mindfulness, and Zen. What's the difference? And is there any difference in effectiveness? Also a very, very interesting question, because I asked the same question myself. And my answer is, you can look at meditation like it is, you can compare it with sport. Meditation, you can compare it with sport. There are all kinds of sports. 瞑想は私自身も同 And じよう there な are 質問 all が kinds of meditations. 瞑想はこの質問に関してはとても私自身が抱いた質問と同じで、瞑想って思った時にですね、スポーツをイメージしていただくといいと思います。で、スポーツって言った時にいろんな種類のスポーツがあるのと同じだと思います。それがこれと同じようなことだと思います。So in sports, you have athletics, you have swimming, you have playing soccer, you have all kinds of different sports, but they are all sports. スポーツといえば、例えばスイミングがあったりとか、サッカーがあったりとか、いろんな競技はいろいろあると思うんですけど、それはすべてスポーツの中に、カテゴライズされていきますよね。But they all involve some kind of purpose, some kind of activity, some kind of rituals, the other kind of clothes, people like that. それぞれのスポーツによって、例えばユニフォームが違ったりとか、儀式やることが違ったり、ルールが違ったりっていうのはあると思います。And with meditation, you got mindfulness, you got walking. So meditation is also the generic term, the common term, and there are a lot of kinds of meditation. その瞑想というものがこうですね、総称みたいなもので、その中にいろんなスポーツの競技別の名前があるように、瞑想のいろんな種類の名前があるんですね。Okay? よろしいでしょうか。ありがとうございます。最後の質問にしたいと思います。毎日の練習の望ましい長さと頻度を教えてください。Okay, last question. So, in daily practice, 何でしたっけ？望ましい長さと頻度。Okay. はい。Okay, and what is the length of the meditation and the frequency of the meditation when you practice? What would you recommend? Okay. In here, you can also make the comparison with sport. またこれもスポーツと対比できると思います。If you start training for a marathon, you don't run a marathon to start with. もしマラソンという競技を始めたら、いきなりマラソンを練習しないと思います。You build it gradually from 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes till 2 hours, 3 hours. 最初は5分だったり10分だったり、そして徐々にその長さを伸ばして、長さや頻度を伸ばしていくんだと思います。And then there is your own inspiration. You got amateur sports, you got professional sports, you got
differences. そしてご自分の中のそのいろんなインスピレーションがあると思います。それがアマチュアのスポーツだったりとか、プロスポーツなのか、それによってもやり方は変わると思います。So for me, being with mindfulness, being kindful also, it's about finding a way for yourself which works best. And some people say for one person it's best to go to a retreat and just dive into it. And another one, just slowly 5 minutes a day and gradually building it up. またマインドフルネスの大切な要素としてはご自分に優しくなるということなので、ご自分に合ったやり方を見つけるということですね。ある人はもうすごくそこに没頭して、リトリートなどに参加される方もいるでしょうし、ある方は少しずつ細々と5分ずつの練習を積み重ねているという方もいらっしゃいます。And that's probably why there are so many schools, different kind of meditation schools, because some people want to play soccer, other want to play hockey, another want to do it once a week, somebody wants to do it full time. So you can choose, there are options. そしてこの瞑想の学校、スクールについてもいろんなところがあるようにですね、スポーツと同じですね。それがある人は毎週練習する人もいれば毎日練習する人もいて、ご自分が好きなようにされたらいいと思います。Okay. ありがとうございます。ありがとう。